Кӑҫал мӗнпур чӑваш халӑхӗ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине уявларӗ. Паян вара асӑну кунӗ аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 88 ҫул ҫитрӗ. Наци библиотеки умӗнче патриархӑмӑр ячӗпе митинг иртрӗ. Иван Яковлев сӑнарӗ тӑван халӑх умӗнче яланах ҫутӑ малашлӑха кӑтартакан ҫӑлтӑр вырӑнӗнче. Унӑн вилӗмсӗр халалӗ кашни ҫамрӑка ҫӗршывшӑн усӑллӑ ҫын пулма вӗрентет, ырӑ шухӑшпа пархатарлӑ ӗҫсем тума чӗнет. Ҫавӑнпах ҫак кун патриархӑмӑра халалланӑ палӑксен умӗнче ӑна сума суса асӑнакансем йышлӑн пухӑнаҫҫӗ. Вӑл ҫырнӑ сӑмахсене пӗр шкулсенче те вӗрентетпӗр ачасене. Хамӑр та пурнӑҫра ҫав шухӑшпа паян пурӑнатпӑр. Йывӑр чуне вӑл пире ҫӑмӑллатать пирӗн пурнӑҫа. Ҫавӑнпа та паянхи кун каласшӑн ӗнтӗ, яланах эпир ӑна хамӑр ӑсра упрамалла. Мана ҫук, мӗншӗн тесессӗн вӑл пире вӑй-хӑват парать. Вӑй-хӑвачӗпе эпир паян пурӑнатпӑр сирӗнпе. Аслӑ аттемӗрӗн халалне ӑша хывса пурӑнакан хастар чӑвашсем Яковлевӑн хӑвачӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Эпӗ туса пӗтерейменнисене эсир туса пӗтерӗр тени вӑл кашни чӑваша вӑй-хӑват парса тӑмалла. Вӑл хушса хӑварни пирӗн халӑхӑн чӗринче, кашни чӑваш чӗринче пулмалла. Иван Яковлевич Яковлева пула пирӗн халӑх хамӑрӑн тӗп авалхи пӑлхар чӗлхине упраса хӑварма пултарнӑ. Иван Яковлевич Яковлев пире халӑх кӑна мар, эпир ҫавӑн пек хӑват илме пултарнӑ. Тӗнчери иккӗмӗш халӑх хӑйӗн ывӑлне космоса вӗҫтерме пултарнӑ. Вӗрентекен ӗмӗрӗн пехилне чӗрере тытса пурӑнакан ентешсем тӑван халӑхӑн кӗрнеклӗ тымарӗпе тивӗҫлипех мухтаннине калаҫҫӗ. Асӑну митингӗсем чӑвашсем пурӑнакан вун-вун регионта иртрӗҫ. Яковлев витӗмне туйса тӑракан халӑх паян та туслӑхри вӑйпа мӑнаҫланать. Иван Яковлевич Яковлева ҫуратса ӳстернӗ халӑх вӑйсӑр пулма пултараймасть. Иван Яковлевич Яковлева ҫуратса ӳстернӗ халӑх ҫунатсӑр пулма пултараймасть. Яковлева ҫуратса ӳстернӗ халӑх пуласлӑхсӑр пулма пултараймасть. Ҫук, ун пек улӑп кӳршӗри нумай-нумай халӑхӑн. Тутарсем те тӗлӗнеҫҫӗ Яковлевран, вырӑссем те тӗлӗнеҫҫӗ, эрменсем те, пушкӑртсем те ытти халӑхсем те. Митинга пухӑннӑ хӑнасем Яковлев палӑкӗ умне чечексем хунӑ хыҫҫӑн Наци библиотекинче патриархӑмӑра халалланӑ ҫӗнӗ фильмпа паллашрӗҫ. Пирӗн ҫутӑ пуласлӑх малта-ха терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.